mona nale ongalangobe tai wu, nena ouna oku i mona. Ombele oyuudite ndishi? Efimbo eli omwaka Neputungu otai popi naNdilimeke. Hano inai ongaonga nokuli, oya kwata Ndilimeke komaulu nokumumangela mombete. Ndilimeke kali ena eenghono omolwa nakaidi oyo yemu denga meengolo. Omukwelengedjo wombele eshi tai upikwa okwali e udite nawa, oupyakadi ke weteko. Nande nakwene itashi kwafa sha shaashi ngaho okwafa ashike omunhu ta ingida koilongo oko kuhena fiku ku itavele. Neputungu ta kufa ombele nokuhovela okuteta Ndilimeke pedu lekoto. Yee mwene ounongo ou okuuna lela, oto hale utye pamwe okwa ka penuni nande omambo, pamwe hano wanepepela okwa ka kongholelwe momutwe a shiive a mone ounongo woindele, ovanhu ava voikengelela vomesho afa eembishi nomanyuluna afa omilungu dookoko. Oohautako va mangwa ava va dudila eexuxwa dovaenda manga ounyuni wa kofa. Neputungu apa puna okutetwa opo lela a meta. Omunhu okwa fa ngaho a kulupa ashike ee eyoka kali pwa oudiyo shoshili vo ava ihava dimbwa oiti yavo. Oululume okwali u uditike kuNdilimeke omupongo waKalunga okwali u fike peni.